Mata upo se furutasi. Walave ina ia pese Saulo. Walua ena asale sa amoni. Watola wapi ia pese kiliata. Ona fai mai leo tangata umo ia pese ia na asa. Inafa iesa tanto mavaenga. Na matu au auna le ia te oe. Wafai atu na asale sa amoni ia te ilato. Ole mele ne e fai eisa tanto mavaenga. O te sali o auto matatau matau uma. O te whaalu mai nai Israelu uma. Ona fai mai leo toe ino ia pese ia te ia. Tu mai ia te imantou ni aso se fitu. Se imatou tu wantu ni sa valinu umo Israelu. A fai ele ai se whaola mai te imatou. Ona matou wantu wai lea ia te oe. Wo atu le sa vali ki pele a ayo Saulo. Wo ta watu nei upu le nu. Ona fetangisi ai leo le nu o maua leo te tele. Fauta fo. Wo Saulo nai le vau. O lo omuli ai po. Mo faiane Saulo. Se ale mea wo o ile nu ua lantou fetangisi ai. Ona tala mai le iante i o le tala tangata ia pese. Ona o Sofia leo Saulo ile nganga o le tua. Ina wo whaalongo o ia ile nei tala. Ona tupu te lea i leo lo na ita. O ia ave povi e lua, ma vai vaea. Wa avatu ai nu umo Israelu i 5 o savali. O lo whapea. O sele muli mai ia Saulo ma Samuelu. E whapea o na whaia ia na povi. Ua o ile nu ule fefe ia Iova. Una lato wantu ai lea peise tangata e to atasi. Ua ia Faitauina i lato i peseka. Wa tolu se lau afe o le whanaunga Israelu ia. A e tolu se fulu afe o tangata o iuta ia. O lato whai atu i le savali na sau. Ia whapea na utou whai atu i tangata o ia pese kiliata. O ata e au, pe ave vela le la, e ia te outou le whao la tanga. Wa alu le savali mata watu wai tangata o ia pese o na lato fia i lea. O whai atu tangata ia pese. O ata e au, mātou te o antu wai ia te outou. Tau te whaia ia te i mātou mea umatou te loto iai. Wo i le tai au, o na tofia leo le nu e Saulo i au e tolu. O no anele i to tonu le vao au i le leo o le tai au. Wo fasi fo ia amoni. Wo o i le tu aso e vevela i le la. O e na sao, wo fata ape ape ina i lantou. Wa le toe whaatasi se to aluo i latou. Ona whai mai leo le nuu i a Samuelu. O ai e ana whai ane. Pe whai Saulo matupu i ante i tatou. Tu mai ia o ia tangata, mātou te whasioti i ante i latou. Mo whai atu Saulo. E le whasia se tangata i le nei aso. A wao le so. Ua whai ai e Iova le whaolatanga mo Israelu. Ona whai atu leo Samuelu le nu. O mai ia, i nā tātou wō i kilikala. Tātou te toi fuata i nā i le malo. Ona o leo le nu uma i kilikala. Ua tōwhia ai Saulo e whai matupu i lumo Iova i kilikala. Ua lātou whai ei taulanga whaafetai i lumo Iova. Ua fia tele Saulo antoa matangata uma o Israelu i lea mea.